Jarosław Lis, socjolog, Uniwersytet Jagielloński. Na forum trafiłem dzięki współpracy z Mistią, Małopolskim Instytutem Samorządu Terytorialnego i Administracji. Już wcześniej brałem udział w różnych przedsięwzięciach tej fundacji, współpracując z Małopolskim Samorządem. Sam przed laty, jeszcze w poprzednim tysiącleciu, pracowałem w Urzędzie Miasta Krakowa, stąd te sprawy są mi znane z najbliższej możliwej odległości. Takie kongresy potrzebne są po to, by budować pewnego ducha wspólnoty, ducha służby, przekonania, że pewne problemy, na które każdy w końcu trafia w swojej pracy, rozwiązuje się w taki, a nie inny sposób. To są momenty, w których tworzy się jakiś etos, jakieś wyobrażenie o tym, co powinno się robić, czego się nie powinno robić, czego unikać, jak się starać być lepszym. Jest to taki moment trochę ładowania akumulatorów, ale też trochę wymiany doświadczeń. Tak naprawdę nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak wiele w działaniach poszczególnych pracowników, urzędników zależy od tego, jak oni sobie sami wyobrażają swoją rolę, jak sami myślą o sobie, po co są, po co zostali zatrudnieni, co powinni robić, kiedy przychodzą rano do pracy, czy to jest tylko tak zwany etos urzędniczy, czyli herbatka i ploteczki, czy też rzeczywiście jest to moment, w którym podejmują jakieś działania, w którym próbują znaleźć jakiś sens w tym, co robią. Socjolog jest potrzebny na takim kongresie, dlatego że każda instytucja działa nie tylko ze względu na to, jak jest zapisane, są jej zadania, ale również ze względu na to, jak rozumieją swoją rolę ci, którzy te zadania mają wypełniać. W wielu miejscach wiele badań pokazuje, że to, co się formalnie zapisze, to, co się zapisze jako zadanie, to jest jedno, a to, co ludzie później z tym zrobią, to jest drugie. Że tak naprawdę poza formalnymi regułami są również reguły nieformalne i to one w bardzo wielu momentach przesądzają o tym, jak naprawdę działają takie instytucje. Czy Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej jest takim bardzo ważnym forum, na którym stykają się ludzie, którzy działają w takich samorządach i którzy właśnie dzięki niej wymieniają się doświadczeniami, którzy dzięki niej widzą sens w tym, co robią. Czasami chodzą na szkolenia, nabywają nowych doświadczeń, czasami spotykają kogoś, kto będzie dla nich wzorem, kto nie będzie sprawiał, że przepis czy jakieś nazwa stanowiska to jest tylko coś abstrakcyjnego, tylko będą mieli przez to swoje wyobrażenia, jak to powinno wyglądać, jak to powinno działać. I właśnie dzięki temu polski samorząd staje się lepszy.